Dijoloiñ en-dro emañ emaon al lec'h, dreist-holl ar savadur nevez neuze. Bon ben kroget 'vo gant gant ar film aze. Ben Setu piv piv 'neus dibabet e-unan dont dont da lise e klas amañ? Ah ya. Ba niverusoc'h memestra. Ha piv zo o tont deus un hentenn disheñvel deus deus un hentenn disheñvel deus Diwan? Pe un hentenn publik pe pe prevez, non? Eo? Hag a-raok e oas pelec'h? E oas en lycée gallek. Ah, en lycée e galleg? Ya. Ah ya. Ba perak digeriñ ul lise Bon, al lise n'eo ket mogerioù nemetken. Mod all, e vije ket chomet, rak ar savadurioù betek-henn a zo en ur stad disteroc'h-disterañ. Met bon, cheñch a raio. Ar pezh a gont evel-just eo kenderc'hel kenderc'hel gant ar brezhoneg hag e kenderc'hel da vevañ, da gaozaat gant ur spered a zo tro-dro, gant ar spered a zo tro-dro d'ar brezhoneg. Etre etre 15 lakaomp ha 18 19 vloaz. Prederiet omp, prederiet edomp d'ar poent-se, ar re a rae war-dro, familhoù, ar gerent, a veze prederiet gant an dra-se justamant, rak gwelet ar re yaouank o vont kuit goude antre e klas d'ar poent-se, bon, oa ket mat, quoi. Setu perak e hon eus soñjet kreñv a-walc'h ha graet peadra evit kaout ul lec'h. Karaez zo bet dibabet ivez dre ma soñje deomp edo kentoc'h kreizennet mat, rak d'ar poent-se e oa anv ivez da zigeriñ trede skolaj e Kemper. Bon, abaoe 14 vloaz ez eus bet dija meur a rummad hag a zo tremenet hag a zo aet kuit. Ar re goshañ bremañ a zo tremenet hein, en tu all da 30 vloaz. Matrehe peus anavezet pe anavezoc'h lod. Setu lod a zo deuet da vezañ tad pe mamm. Lod a labour evel kelenner ivez e Diwan en-dro hag emeur a hini all a ra micherioù gwall disheñvel amañ e Breizh hag e lec'hioù all.